Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh jih jang met khua ƀing adơi ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Kăm đing hmư̆ mơ̆ng sang dŭng săp lu mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar lŏn ala. Snăn ayŏng amai adơi, hmei mâo dua tin, tin tal sa, xã Ea Lê, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Mâo kơnuk kơna ba kuăt yŏ nao ti ƀuôn sang drei klei ñu ngă, kơ ƀuôn sang drei klei ñu pia anăn ba kuăt yŏ anăn. Ñu ƀu răk ôh klei kơ pia arăng pia anăn, msĕ si arăng pia anăn Yuăn pia hoa màu, cây trồng vật nuôi arăng. Ñu ngă hlăm klei mdjiê anak Đêga drei, ñu hlăm klei mnêč ñu, ñu nao ngă mjing hlăm kuăt yŏ. Snăn hmei ƀuh mbruê mdih, klei ƀuôn sang drei ưk hưk ơr ơr kơ klei nao pia anăn nao găn brei dêh nao ôh. Dêh nao anăn ñu pia anăn juă lă lam hma lam dê. Juă lă ƀai mtai anak Đêga drei. Snăn yơh klei kơnuk kơna cộng sản ñu tŭ juă ngă sat čang mdjiê anak Đêga drei. Snăn ih ƀuh yơh klei kơnuk kơna ñu mâo ih ơi ih pô ôh. Ñu mâo khăp kơ ih pô ôh. Si ngă ih dôk khăp kơ ñu. Si ngă ih dôk čang kơ ñu. Si ngă ih dôk tui ñu. Si ngă ih čang tui hlue ñu. Hmư̆ asăp ñu. Ih hmư̆ bĕ asăp ayŏng khua drei, ƀuôn sang drei, dôk ti ala dap ngơ, ti čar Mi dih, ti čar Amêrik dih. Kơ tơdah anei hĭn msĕ si lu mta klei truh ti lăn ala dap ngơ Tây Nguyên drei. Arăng mă jih tin, arăng mđơr nao ti dih, ti Y Duen dih. Kơ tơdah Y Duen čang mă tin anăn, čang bi mtuôm hlŭm kơnuk kơna Mi, čang hưn mdah klei kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tŭ juă ngă sat anak Đêga drei. Đăm tui hlue ôh, kơnuk kơna, ih hmư̆ bĕ asăp djuai ana ƀuôn sang drei dôk ti hlăm čar Mi dih, mă bruă, čang brei Đêga drei mâo klei khul hjăn. Čang Đêga drei mâo klei hdĭp mda, čang anak Đêga drei mâo, ñu pia anăn công ty, čang mâo sang êa drao, sang hră anak Đêga drei. Khul hjăn mâo čang ôh, phung kơnuk kơna cộng sản dôk mbĭt, tŭ juă ngă sat. Mơ̆ng aduôn aê drei dih truh kơ anei, ñu ƀu răk ôh. Mdê răk kkuê, răk ƀai mtai ôh, ñu ba nao kuăt yŏ msĕ si drei ƀuh. Ƀuôn sang drei, live stream. Ñu pia, Yuăn pia live stream, anak Đê pia anăn msĕ si ñu quay trực tiếp kơ hlăm điện thoại ñu, điêp pô ƀuh. Snăn kơnuk kơna ñu mâo răk ôh, Yuăn pia không kể anak Đêga drei. Snăn klei anăn drei ƀuh sa klei truh ti xã Ea Lê, plei Kanh, plei Puĕ, hlăm brô plei Puĕ, plei Kuĕ anei. Ñu huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Snăn brei mdih, ƀuôn sang drei ơr ơr kơ klei dâo kơ Yuăn ba nao kuăt yŏ. Nao ti ñu pia anăn hma mdê anak Đêga drei mâo răk ôh, ƀai mtai mâo răk ôh. Ñu pia anăn ksu kphê, mdah anăn ya mnơ̆ng pla, Yuăn pia hoa màu, cây trồng vật nuôi drei ñu mâo răk ôh, ñu ktang kơ klei kuăt ñu mơh. Ñu ba kuăt yŏ anăn ñu ngă anăn, ñu mâo ƀơ̆ng, ñu mâo, ñu pia anăn điện anei dih, ñu ƀơ̆ng prăk mlan. Pơ anak Đêga drei, thiệt hại, ñu pia anăn hoa màu, thiệt hại diện tích. Msĕ si anôk ñu pla kuăt yŏ anăn. Anăn drei ƀuh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu ƀu răk ôh, ñu ƀu čang ôh kơ ih. Ƀuôn sang drei. Msĕ si hruê 30 mlan 4 thŭn 1975. Ñu dưi leh hlăm ƀuôn sang drei. Tơdah ƀuôn sang drei snăn mơh ƀuôn sang drei. Hmư̆ asăp ñu mơh. Hlue ñu mơh. Mâo hlue anak Đêga drei. Tơnăn kơ čang hưn mdah kơ ayŏng adơi ƀuôn sang drei sa ai hrăm mbĭt. Yuăn pia phản đối kơ klei ñu mdơ̆ng kuăt yŏ điện anăn, kuăt yŏ anăn, điện anăn. Brei drei nao sa ai sa lan hlăm ƀuôn sang drei. Yuăn pia một con ngựa về đâu, cả đàn trâu không ăn cỏ. Snăn sa boh sang đôč, dua boh sang đôč. Ñu nao juă ƀai mtai, ñu nao juă kphê ksu, ñu nao juă mnơ̆ng mnuă pla anăn, ƀiădah jih jang ƀuôn sang drei anăn. Sa ai ruă pran yơh, kơ yua dah hruê anei ñu juă hma anei, mgi ñu juă hma mkăn, ñu chiếm ñu pia anăn hlăm lăn ala hma mdê drei, ñu chiếm hlăm cách ñu ngă ñu pia anăn, ñu mở một kế hoạch xây dựng ñu pia kuăt yŏ. Snăn thiệt hại hoa màu, Yuăn lĕ thiệt hại diện tích. Anôk ih ñu mdơ̆ng kuăt yŏ, ih pla mnơ̆ng mnuă ñu mâo čăt jing lŏ ôh. Snăn ƀuôn sang drei sa ai hrăm mbĭt yơh, ngŏ kdơ̆ng yơh hlăm kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu ba ôh klei hdĭp mda kơ anak Đêga drei, ñu ba toàn là ñu ba ñu pia anăn. Klei anăn djiê sa ai, klei ư̆ rơpa sa ai, klei knap mñai sa ai. Leh điện, điện si ngă, điện ñu ba kơ pô mkăn. Ñu ba sĭ kơ Trung Quốc, ñu sĭ kơ čar mkăn. Leh tơdah drei mă điện anăn ăt drei tĭng prăk mơh. Ƀiădah Thiệt hại hoa màu drei, kyâo mtâo drei, su kphê drei, leh anăn lăn ala hma mdê drei, thiệt hại mă ai yơh. Snăn tal dua, leh anăn klei kơ čư̆ prŏng. Ñu pia phung mă ngă bruă bộ đội, nao bộ đội, nao khan ling, kơ tĭng čư̆ prŏng. Ñu pia mất tích, Yuăn pia. Si klei mất tích anăn, ih thâo mơ̆ klei mất tích anăn. Nao tơ anei lač tơ dih, nao tơ dih, nao tơ dih, nao đĭ ñu pia công tác tơ anei. Djŏ ôh, ñu pia anăn mrô anei, kâo ƀuh sĕ si khua phung Ấn Độ nao ti Putin, kơ klei brei Putin tha phưi phung ñu pia anăn xuất nhập khẩu ti anôk Nga. Ƀiădah phung ñu tơ anei lĕ nao xuất nhập khẩu, ƀiădah truh tơ dih leh anăn mă pơhrăm kơ djă phao kơtuang. Brei kơ nao tham gia tơ anôk blah ngă. Snăn yơh, Ấn Độ anăn khua Ấn Độ nao tơ anăn jing iâu wĭt mâo 200 čô. Ƀiădah dŭm anăn ka ƀu ƀuh ôh. Snăn mơ̆ khả năng ñu pia phung ngă khan ling kơ tĭng čư̆ prŏng mất tích, kyuadah ñu ba nao ti Nga dih, ñu pia nao tham gia klei blah ngă kơ Ukraine anăn. Snăn drei ƀuh, leh tổng thống Putin ñu nao ti, ñu pia anăn ti Kim Jong Un. Leh anăn či ngă Triều Tiên, ñu leh nao ti Việt Nam, ñu nao ti Việt Nam. Việt Nam đom nợ kơ Nga mă ai tiê yơh. Snăn yơh, ñu pia anăn ký kết dua nah, čiăng aru nao hrei, klei phao kơtuang, klei ñu pia sĭ mnia, klei mdơ̆ng ngă công ty anei ngă công ty dih. Snăn yơh kơnuk kơna ñu klei hgăm snăk. Tui si đài mơi hmư̆, djŏp čar yơh, nao mă bruă hlăm čar Nga. Ƀiădah mơ̆n mă bruă ôh, truh tơ anăn brei djă phao kơtuang nao tham gia nao blah kơ Ukraine. Snăn yơh, đài sĕ si drei ƀuh sa čô dôk hlăm čar Prăng dih. Nguyên anăn ñu, Lu Kanh ñu lač. Ñu lač ih nao mâo, ih wĭt ƀu mâo wĭt ôh. Tơ anăn klei ñu pia anăn klei sống sót ƀiă đôč. Ih nao anăn ih ƀăt jăn ih, ih wĭt anăn tlâo pă čô kơ kung ih. Yuôm đe khiêng ih. Snăn yơh klei mất tích kơ bộ đội ñu pia tơ anôk čư̆ prŏng anei. Anak Đêga drei nao anak mâo anak mâo čô anăn. Drei tui duah bĕ. Tui ƀuh bĕ, ti anôk đơn vị ñu dôk. Ti anôk ñu đóng trại, đóng quân. Drei tui duah, kơnuk kơna ñu bi mô xảo quyệt lắm. Ñu ba anak čô drei, anak Đêga drei, nao tham gia, nao bi blah ti anôk čar Ukraine dih. Ñu lač anak drei, anak Đêga, anak čô drei nao tham gia đơn vị anei đơn vị dih. Leh anăn ñu mất tích, mơdah anăn hăm, nao klei ƀăng hăm, dlưh ƀăng hăm, thâo mâo mă ôh. Ñu lu klei mnêč, klei tơnдар kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn yơh, leh pô mâo anak, mâo čô, mâo mơ̆n dei nao kơ ngă khan, tĭng čư̆ prŏng. Brei ih pô yôm tui duah, ksiêm dlăng, kơ klei anak čô drei. Tal dua, bi tal tlâo, brei dih, mơi yôm thưr leh, kơ hlăm kơ YouTube, kơ klei kơ pă čang guăn. Ƀiădah tơ anăn mâo krah mlan leh pă čang guăn ñu wĭt kơ pưk sang. Anei mrô anei lŏ ñu lŏ đuĕ. Msĕ si sa čô mnuih hưt. Amĭ ñu tui duah, ama ñu tui duah. Ñu iâu ama, ñu iâu amĭ, ñu iâu čuă. Snăn ñu đuĕ nao anei. Klei Yuăn dưm drao jăm gun yơh. Drei ƀuh. Hlăm pă čang guăn anei ñu mâo mâo dôk pơ sang lŏ ôh. Ñu đuĕ, tơ ƀuh anôk ñu nao ôh. Klei ñu đuĕ nao anăn mơdah Yuăn plư, Yuăn yua si kê ma túy ñu pia kuă liều anăn, ñu ƀi, ñu pia phê anăn. Snăn ñu mâo thâo sang yŭ, mâo thâo sang ngŏ. Msĕ si ñu yua anei hĭn ƀơi ană Jrai ta yua, yua anei pia anăn thuốc lắc. Yua ñu pia anăn kơ mơta ma túy đá, jih jang bruă, anăn drei ƀuh. Msĕ si mrô anei, drei ƀuh sa čô mniê Hnar. Ñu dôk ti anôk ñu pia Đăk Đoa. Snăn yơh, ñu nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Leh ñu tuôm êkei anăn, leh êkei anăn ñu pia Sóc Trăng, ñu đuĕ tui nao êkei anăn, ƀiădah thông tin ñu pia anăn, dŭm thŭn leh ñu dôk hơdip tơm êkei anăn ka thâo krao ôh, mơi ka thâo klă sĭt ôh. Ƀiădah ñu mâo sa čô đeh, hlăm kơmha ana ñu, đối xử ñu Yuăn pia anăn rất là tệ. Brei đih đih, brei dôk dôk, brei se huă, brei ƀơ̆ng, brei huă huă, brei huă ai. Snăn sut đuĕ, snăn ñu čŏk ama hia kơ amĭ. Ñu klei huĭ hyưt kơ klei ñu pia anăn Yuăn ngă kơ ñu. Snăn yơh drei amĭ anak kơčô drei kăm khă wĕ, lăm jih jang anak kơčô drei nao Đồng Nai, Bình Dương mă bruă, Yuăn plư plĕč tĕč ndar, Yuăn brei lui ung, lui pưk, lui sang, lui amĭ, lui ama, tui lui ñu. Anei leh mâo ñu pia hơdip wĭt kơ truh pưk sang. Tơdah ñu mdjiê ƀơi lăn klông jing ai mang mơ̆ drei hă. Ih ƀuh mơ̆ hă, klei anăn. Mâo ƀuôn sang mơi sa čô mnuih, ƀiădah anăn anăn Mơi thâo yơh, nao mă bruă msĕ si nao Campuchia. Kơ vùng Campuchia lĕ mơi huĭ snăk. Brơi tơ ih kăm khă kơ ih brơi đăm hyu, hmư̆ săp, tui hlue săp Yuăn ôh. Đăm hmư̆ ôh ñu pia anŭn, ñu pia anŭn việc nhẹ lương cao anŭn, nao tơ anŏ Campuchia ñu pia anŭn anŏ casino anŭn. Ih kơnơ̆ng djai đôč, ñu sĭ ih. Ih kơi, ñu mă bruă brơi ih lui kiaŏ pô mkăn mŭt. Mơnê anŭn ñu brơi ih sĭ săm lei ih. Wơ̆t kơ mơnê msĕ si anŭn, kơpă. Čang guan anŭn msĕ mơh, msĕ si hưt, hlăm mơi thông tin mơi ƀuh. Anŭn kâo mđung rĭm đĭ lŏ, brơi ƀôn sang drơi thâo, kăm khă anăk čô drơi. Tơlơi hyu hiă, hmư̆ săp tui hlue săp Yuăn. Anai hĭn Yuăn mâo drao gŭn, mâo ñu mơñam mâo ƀua, mâo ngai. Laih wơ̆t kơ ñu pia anŭn, mâo anŭn xì ke ma túy, thuốc lắc anai dih, čih čang bruă anŭn brơi ih. Kăm khă anăk čô ih, msĕ si mơnê Hnar, Yuăn pia dân tộc Ba Na, theo chồng bên Sóc Trăng. Nhưng mà bên phía chồng bố, phía chồng mẹ, phía chồng đối xử ñu pia anŭn rất là tệ hại. Làm đối xử giống như ñu pia động vật, hơn động vật nữa. Brơi ƀơ̆ng, brơi huă, brơi huă lui. Snăn čih čang ƀôn sang anŭn mơi tơm tă mâo săm, tăm sa, tal sa kơ tơlơi kuăt angin ti xã Ea Lê, plơi Kanh hăng plơi Puăč. Puăč, brơi ih di ih sa ai hrăm wĭt, bi kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kăm khă, brơi ñu đăm nao dơ̆ng ôh tơlơi kuăt anŭn. Yua anŭn thiệt hại hoa màu, thiệt hại diện tích ih. Tal dua, tơlơi kơ nao bộ đội, bộ chợ prong, hlơi mâo mơ̆n dêh ƀôn sang, mâo dêh đeh, ih tui duah yơh, kơ yua dah anŭn theo mơi thông tin ƀuh anŭn, phung ngă khan kơ tỉnh kơ chợ prong anŭn mất tích. Drơi mất tích, anŭn sĭt thâo mất tích ai mang. Kơnuk kơna Cộng sản ñu ba nao, blah tơ Ukraine anŭn. Kơnơ̆ng djai đôč, mâo tơlơi hơdip ôh, mâo tơlơi sống sót, tal tlâo, lĕ kơ tơlơi kơpă čang guan. Anai hĭn ñu wĭt kơ nao kơ lăn hơđăp, Yuăn pia con đường cũ. Snăn amĭ ama ñu tui duah, djŏ ba wĭt ƀu mâo ôh, jing ƀu ƀuh ôh. Msĕ si djŏ ama amĭ ñu, msĕ si djŏ čuă. Si ngă tơlơi ih drao ngă kơ ñu, tơlơi hăt ngă kơ ñu. Snăn ih ƀuh yơh. Ih mâo ing ơi ôh anăk čô ih hă, ih rông ba mơ̆ng đeh hă. Ñu pia anŭn khor eh ƀeh pui rôk. Truh ñu prong lĕ ñu hưt, truh prong lĕ hmư̆ săp, ñu pia mtô, hmư̆ săp ama mtô ôh. Tơlơi anŭn jing luč đôč, ai mang đôč drơi. Snăn kâo bơni lač jăk lu, tơlơi blŭ anai kăm djăp ôh, kăm mơnum ôh, kâo êrô, bình luận lač wĭt lŏ, kâo bơni lač jăk lu.